В эфире Радио России Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Тахана Россин президента Путин Владимира къамел дина посланица федеральни гуламехь. Цо дӀахьедира послани коьртачу декъана лаьррина хир ю чоьхьара гӀуллакхашна, могушалла Ӏалашъярна, социальни политикан, экономикан, арахьара политикан кхерамзаллина. Президента дийцира дӀадаханчу шарахь дуьйна дуьне пандемица юьхь-дуьхьал кхетарх. Цо дийцира медицинан декъехь дина белхех, баркалла элира лоьрашна, пандемица къийсам латторна шайн дахар ца кхиош. Цо иштта хьахийра бизнесан, производстван къинхьегам, бакъонаш Ӏалашъяран органийн, леррина службанийн, интернатийн, хосписийн, лакхара дешаран заведенешийн, студентийн болх. Путина дӀахьедира демографин декъехь чолхе хьал кхолладелла хилар, коронавирус хӀинца эшийна яц. Цо кхайкхам бина тергонехь латто дерриге дозанаш вирус дӀаса ца яржийта. Мехкан куьйгалхочо кхайкхам бира шаьш шайн гергара нах а ларба, и доцург цо билгалдаьккхира вакцинаци яр ладаме хилар. Путин Владимира могушалла Ӏалашъяран министерстве дийхира диспансеризацин программа шуръяр. Путина предложени йира Россехула туристически леларшна дина харжаш юхадерзоран программа кечъяр. Берийн садаар ма-хуьллу массеран тӀекхочуш хилийтар. 28-чу апрелехь билгалдоккхуш ду скорая помощь белхахойн де. Россехь керла йоккхур ю скорый машенийн парк. Россехь 28 миллион доьзалшна справканаш йоцуш ахчанаш къасто тарделла, и кеп Ӏедалан массо а барамашкахь хила деза. Губернаторийн декхар ду школанийн, поликлиникийн болх дӀахӀотто адамийн хьашташца догӀуш. Дерриге федеральни пенсеш хӀиттор ду цхьана коран кепехь, инстанцешкахула ведда ца лелаш. Алиментийн тема къастийна йийца еза, зе хилла агӀонна аьтту агӀор. Нана бер карахь долуш справканаш гулъеш лела ца еза, пачхьалкхо беран бакъонаш лардан деза. Оьшуш ду рыночный механизмаш, сурсаташна долу мехаш меттадало, элира Путин Владимира. Коьртаниг ду россиянийн алапа алсамдаккхар, къизаллица къийсам латтор. Бераш долу доьзалшна гӀо дар ду белхан ладаме агӀо. 78 субъектехь кхоалгӀачу беран пособиш дихкина. ДӀадаханчу шарахь кхашарал 7 шере кхаччалц долу берашна пособи хӀоьттина. Путин Владимира тӀедиллина хьалхара июлехь дуьйна дуьззина доьзалехь кхиош долу 8 шерал 16 шере кхаччалц долу берашна 5650 сом къастор. Оьшуш ду ахчанца халонаш йолу берах долу зударшна гӀо дан. Халчу хьелашкахь бисна берах болу зударшна президента предложени йира 6350 сом къастор. Шорйина, яхйина материнский капиталан программа. Школьникашна мехаза кхача луш ду, тӀетоьхира президента. Путина предложени йира цкъа ахча къастор 10 000 сом бераш школьникаш долу доьзалшна. Президента дӀахьедира пандемин чолхе хьелашкахь кегийрхоша хьакъ долуш шаьш гайтор. Россехь йийр ю 1300 керла школа, эцур ю 16 000 школьный автобусаш. Правительствос тидам бийр бу керла хьехархой кечбен белхана. Лакхара дешаран заведенешкахь схьайиллар ю 45 бюджетный меттиг. Россияс Ӏилманан Ӏалашонашна къастор ду триллион сов сом. Ладаме Ӏалашо ю россиянийн дахаран хьелаш гӀоле дахар. Путина предложени йира беттахь герга жима, юкъара бизнесан кхин тӀе долу гӀоьнна барамаш кечдар. ДӀадаханчу шарахь Россехь йийна 80 миллион квадратный хӀусамаш. Президента кхайкхам бира уьш алсамъяха 120 миллион квадратный метре. Путина дӀахьедира оьшуш хилар россиянашна машар, кхерамзалла латтор. Президента билгалдаьккхира ядерный пятёрки пачхьалкхийн къастийна дакъа. Цо кхайкхам бира Кхерамзаллин совет даим лер декъашхой цхьаьнакхетар дан дахьа. Цо иштта хьахийра Россин дакъа Нагорный Карабахера шен агӀонаш берте ялорехь. Пандемис шен хийцамаш юкъабалийра, белхан далахь Ӏалашонаш билгалъяьхна, элира цо. Путин Владимира дехар дира правительстве кхиаран декхар тӀехь болх бар, хьалхара июле кхачале и барамаш векалдар. Дагестан хин волу куьйгалхочо Меликов Сергея видеоконференцин кепехь йолу кхеташо дӀаяьхьира Россин президентан уллора берийн бакъонашкахула йолу урхаллончица Кузнецова Аннаца. Дийцира социальный, медицинский хьашташ, берийн, боберийн, дай-наной Ӏуьнал доцуш дисна берийн учрежденешийн белхан талорийн жамӀаш. Меликов Сергея билгалдаьккхира берийн бакъонашкахула йолу урхаллонан института дукха хилар шен хьакъ йолу меттиг лоцуш хилар, юкъараллонан дахарехь пачхьалкхан органийн системехь. Хьалхара рогӀехь республикан куьйгалхочо баркалла элира Кузнецова Аннана, цо гӀо лацарна тӀеман юкъахь дисна российски бераш цӀа дирзош. Иштта Сирийски Ӏаьрбойн Республикера, Иракера, Турцера цӀа дирзина 233 дагестански бер. Бераллале декъера пачхьалкхан политика, Россин президентан указ кхочушдан. ГӀалашонца хьалхара рогӀехь тидам тӀебахуьйтуш бу бераллале 10 шеран программан дозанашкахь дӀахьочу мероприятешна. Кузнецова Аннас билгалдаьккхира российски бераш махка цӀа бирзош ладаме болх дӀабаьхьна хилар, Дагестане уггаре дукха цӀа далийна бераш долу регион. Къаьсттина тидам берийн омбудсмен тӀебахийтира межведомственни белхана бераш юьзина доьзалшка тарбар, берийн дай-наной юкъара меттигаш юхаметтахӀотторна. Регионехь иштта проблема ю берашна довгӀа кхача латторца кхачамбацарш долуш. Кузнецова Аннас дехар дира регионан куьйгалхочуьнга образовательни учрежденешкахь берашна кхача латторна гӀуллакхна талар дар. РогӀера пункт яра берийн могушалла. Масала, диспансеризацин жамӀехула бераш чекхболуш йолу медицински организацис картин цхьа экземпляр дай-наношка дала дезаш ду. Делахь цхьамогӀа учрежденешкахь иза луш дац. Кхечонан чаккхенгахь субъектан куьйгалхочо баркалла элира федеральни куьйгалхочунна шен тидаме эцна цхьамогӀа билгалъяьхна проблемаш. Аш ладуьйгӀира керлачу хаамашка.